tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Apay nga itala nga lukatam tiri daw. Itayak pa'y ngagtuktuk daw. Ngam nagbayag ka ng ilukat. Antay ko. Apay nga agsipat ka ngay. Apay nga nagbayag alinukatam tiri daw. At dalalakim di taunag. Ay na, aday ta ka manan. Nala, sumrakakit din. ay among mata kay may imasan titurog iti kastoy nga oras. Apay aya narabyan ka manan na si Mang Pait. Nagkapwa manan aya. Awan bibiyang mo. Tasan na sikat ti Mang bibiyang kanyak. Aniya. Ala, isaganam ti pagsukatak. Darasan. Ay, sige. Mabitla ang lakay. Aglablabos kayon, tatang. Bakit ni nanang ngam parigatan niyo pa'y laang iti kabil? Apay, di kay maasyan kan kwa na? Manipod adan puot mi. Kastan ti makitkita mi kada kayo. Kakaasi ti nami iti pampamayan nyo iti kabil. Nakarit ko na yan, hindi. Anyat pagtangtangsin mo ya. Ha? Laglagi po nyo. Asyak pa'y lang ti paggapgapuan ti lamlamutin nyo nga kakabsat. Iso adidak tangtangsitan. Sukir ka nga anak. Damagan nyo di tabagiyo. Nuape akas tuyak kada kayo. Nagsweldo kan lakay. Wan, ngam ada pangaramatak iti sweldo. Awan bagas tayon. Kapay lagumatang iti kinilaw. Aginot kayo mo ngamin Diyo pa'y pampanunutin mo iti rigat kong agtrab-trabaho. Narigat ti trabaho ti janitor, akas kanya. So di ka mo't agbalin agastadura inday. Ay, dagiti mo't la importante aba nagtigat-gatangak para dito'y balay. At to'y tili magasop. Kapay lagumatang iti kinilo abagas. Tadyak pa'y makagatang iti may sakaban ita. Sige, tarumwara kita. Naikat papanam nga'y katawang matrabaho ita. Inak mo't agaliwak saya. Inak agrelax. Nay, addan sakit di manen sa baling aramidon ti asawak ka. Kastoy nga minti aramid na idi adda babae na. Tunggal sweldo. Basit titid na kanyak. Oh, sapay kuma. Nasaan apod no ti atap ko. Apaman ang makastragak iti trabaho. Nanang, panawan tayo ni tata. Anya, ay saan Apay panawan tayo ngay. Kaasi ti amayo. Ti bagiyo ti kasyan nyo, nanang. Uwan mat ngami nanang. Imbak bakit yun ti panangkabkabil ni tatang kada kayo? Kin oray da kami nga anak yo. Iraman na akabilan. Manipod addan puot mi. Kastuin tinay matangan mi. Sana bali nanang. Ta nakaplaya ko niti trabaho. Sapay ko mata maawat ak adagos. Uray siyak nanang. Makastra ka kun iti trabaho kinton umay alawas. Anak ko. Panawan tayo ni tata, nanang. Intay to makipagnaid ije balay dalulo. Apay nga itakalaan. Nagturturugam iti talo arabe lakay. Aglisi ka man, sumragak. Naggapgapwam, kunak. Apay aya damagam amin na papanak. Lakay ken baketan. Awan ko man ti bibiyang mo kanyak. Tasaan kamutin na pakibibiyangan. Agasawa ta. Pagrebe nga kamamuan no sa dino ti papapanam. Kanuan niya tararamidam. Naturugak itayan ti babaek. Aniya? Anya? Napnag kan, indang? Inday gayam, sorry. Anya? Napnag kan, inday? Babae manan. Apay ayadi mo sardangan ti kasta nga aramid mo. Kaano ngagbaliw ka? Anya nga rod? Talaga kasta Nilasag ko siguro na. Aganos ka Tanakiasawa ka itinapigsa ti apil na lalakay. Awan basol ko nita.
Ta isuda mo ti kumput kanyak. Anyat mabalin ko ngay. Aging gat ka ti panagtutuok kan panang paspasakit mo kanya. Ay na, bakit kan? Di ka pala na irwam ti kastoy nga naramidag. Awawatin na kadilatan. Sige, tanay, nakagtrabaho. Umayak lag pelas. Pangaasim, agawid ka dito numalpas ti trabaho. Sige. Makitan to. Unta rumwarak. Papanan nyo, nanang. Kuni, rabiin. Ay, inaksukunan ti amayo. Amang ano saan manan nga agawid. Baybayan nyo, nanang. Lakayin ni tatang. Amuna ti agawin. Day tangarod ti pari ko ti dya amayo. Lakayan nga magduduma pala ti pagawawidan na. Mapmapan pala itayan ti babae na. Di yo baybayan. Surot-surotin nyo mga ngamin. Lakayan nga mawanpay husto nga ramid na. Saan kumamatakas ta, anak ko? Uray kas dyan ni tatang yo. Amayo lataday jay. No awan ta amayo, awan kayo umot nga anak me. Sorry, nanang. Kasjay mo ngamin ti ramid ni tatang. Di yo pala ngamin baybayan. Parparigatan nyo lang ti bagbagiyo. Dayjay ang asawak. Simrak iti dayjay restaurant. Partakak pa'y timag na. Tamang ano jak masiputan. Dayjay. Ha? Adda babae iti ayan tilamisaan anapanan na. Inagkan na. Nagitiawanan bain. Wanan kayo ay tibain. Aga-agaw ka, babae. Anay ko, darling, tulungan mo. Gusto ba itan, Inday? Umay ka man. Di ka mangibabain dito, ya. Umay ka dito, Tibok ko, masaksakitan na kanay ko. Mangibabain ka. Agawitan! Jay, kabit mo, dadadangay sakit mo. Sige, hagdan na kayo na ti babae. Wen! Ni Miriam ti dinak! Ta iso ti ayatag! Baybayamon ti asawam! Agbiag ka nga uriawan ti asawam iti dinam! Adama dagiti anak mo! Wen mat nga mi, nanang. Andan trabaho mi iti kabsat ko. Da kami ti makaammo kada kayo. Ay, bindot ko na ito'y. Pinalubusak inangagdan na. Hangam siyak gayam kabailan. Kabailan yun, nanang. Panunutan nyo dagiti agkakamading ugali ni tatang. Ti kanayon apan ang pagbabain, kan panang kabkabil na kada kayo. Kan kang runaan ti amin, ti kanayon apan nagbababain na nga uray lakayan. Imposible adiyo malipatan no panunutan nyo ti kinaulpit na kada kayo. Ay ayataglat ta ti amayo anak ko. Sinalit kidi day tangayat-layat. Imbak bakit mo nga men ti kinasukir mo kay. Tatang. Sukir ka, hindi balasang ka. Saan miya kaya ta Nicolas ti pakiasawam? Ngaman niya tinaramid mo. Nakitaray ka kinkwana. Kanya nga itinapasamak. Nagtutuok ka, itisidong na. Sayda, tabakit kan. Nasukir ka latta. No di na kan kayat Nicolas, may bayamon. Palubusa mo! Takasi ka lang ang sangsangit! Jakbot nga ron kabala na mapuko ko't asawak tatang. Ay ayatek, isutibiyag ko. Kat, da kami nga anak yu. Saan da kami kadi apat-patgan, nanang? Ipatpatag kayo, syempre. Sa bali latamat ti panangipatag ko iti amayo Diyak kayat nga agsisina tayo. Ti kayat ko
Si bubukal latta ti pamilya tayo. Nga uray lipliputan na kayo ni tatang? Agbalbaliw to umitlaang tamayo. Nanang, idi pa'y la kumaan nagbaliw. No talaga nga adda pa noon. No talaga nga adda plano na nga agbaliw. Ay sus! Sika ti agbaliw, Inday. Baliwam ti kinamartir mo. Surwam ti agbalin na natibkar. Lumaban ka! Apay nakaimpaki kayo. Papanan nyo, nanang. Inaksorotan ti amayo. Anya? Di mo't nagsaritaan ti unti maipapan iti dayta. Wan, ngam sa anak nga ro na makaturturog anak ko. Kaya't ko ang makita ti amayo. Nanang, asino ti pilyan nyo? Ni tatang, wano da kami nga anak yo. Nagmayat lang nga ro ti biyag tayo, tawanan ti mangululpit ka da tayo. Ti kayat ko, agdadan na tayo lata. Sige, makaammo kayo nga rod. Mapan kayo no kasta ti kayat yo. Agawid ka, Inday. Nalpasan ti amin kadata. Pangaasim, agawid tan ije balay. Kailiw da kan dagiti anak ta. Yak kayatan ti agawid kunakmay. No kasta nga rod, ag naudak matan ditoy. Anya? Darling, apay na agdatoy day tan na babae? Apay, agreklamo ka? At damat karbang akang agnad ditoy. Tati asawak tagbaybayan iti abang yo. Ano? Inday, pumanaw kan! Darling, hayaan mo na. Kung gusto niyang magnaad dito, okay lang sa akin. Ha? Sigurado ka, darling? Oo, darling. Pero sa isang kondisyon, maglaba ka. Ne, murang lang tasawak ti labaak. Labaamat ta murang mo. Uy, kaya nga nandito ka? Para may paralaba at paraluto? At para linis? Magrereklamo ka? Gusto mo ipulong kita kay Kulas? No di mo kaya't ti mapapanaw dito eh. Aramidam amin na trabaho. Naglaing kan? Asino ka kumamang manmandar kanya? Kabit na ka lang ti asawa. Oo, pero ako ang mahal niya. Sorry ka na lang. Wala kang silbi. Walang silbi ang original na asawa kung hindi ka naman niya mahal. Aniya? Apay nga gimimpake ka. Papanam, Inday. Agawid akon. Diyak kayatan ditoy. Nauma akon. Nay, awan mo't dagas nga aramidak king ka. Sinardangan kamutay nakabkabilan. Wan, ngam nabannog akon. Diyak kabaulanan nga imatangan ti pananggulgulib mo kanyak. Iso nga agawid akon. Huston! Nadudug una yan ti pusok. Agkapasotak una yan. Itmakam mo ka. Saan ka mo't papanaway? Ngamno ko na mapumanaw kan. Addakan ka na ita, Inday! Magman, nagawid kan, Inday. Wan tatang, naamiris ko. Napatpatagayam nga amang dagiti anak ko. Ngam ti babairong asawak. Mas dawak mo't ngaminkin ka. Isukat mo kit dagiti anak maun. Itisan mo mo't akapkapin anaw. Ayat lang arunan ti biyag mo. Itisidong dagiti anak mo. Tasan da ka mo't abaybayan. Iswadikan pumanaw. Inday, baybayam di asawam. Inday, agsubli akong kinka. Ha? Pakawanan na kuma. Inday, asawak.
Agbalbaliw ako. Ala, sumrak ka. Adda dagiti anak mo di taunag. Isuda ti kasarita. Nanang, nagbalbaliw ni tatang. Pakawanan niyo kuman. Kapilitan na nagbaliw Tapinanawanan ti kabit na. Kan masakitan. Nanang, di mo't ay ayatan niyo launay ni tatang? Idi dayta, ngam saan itan. Agam sige, mapakawan kumatkit day. Apay kumaajak pakawan kat amayulat taday chay. Ngam ilasin niyo ti pagturugan na. Jak kayat akay da. Nanang. Inday, sa anak to ang mauma nga agkid daw iti pambakawan ken ka. Nagbabawi ako, dagiti nararamid ko iti kalabas. Sapay ko ang mapakawan na. Di ka madanagan. Napakawan kan. Ngamjak kayatan ti makidanakan ka. Ay, Di ka madanagan, taitid ko ti pamalubos, ngagnad ka manan diti balay. Ngamlading itag, no saan na nakasi ti sigod ti tratok kan ka. Inday. Panawan to siguron ti makaibaga no may sublik pa ti sigod na panagayat ko kan kawan no saanan. Ulitak, napakawan kan, agnaad ka manan diti balay. Ngam saan na nakasi ti sigod ti tratok kan ka. Sabay ko matamawatan nak. Tagapumatla iti aramid mo. Nuapay ang nagbali na nakastoy ti riknakan ka. Ti sigod agumay gayab-gab a panagayat ko kan kaidi kas asawak. 5 isitan. Kat nagbali na nakaslay yelo ti kalamiis na. Maawatan ka. Kat aklo na tanyaman agasat ko ken ka. Nakasagana nga aguray. No kaano ang may sublim ti sigot arik nam kanya nga asawa. Ditay gundawayan, ti kinaanos dagiti mangipatpatag kada tayo, ta saan nga itagnanayon, kat makaawat kan agpabusoy. Agsipod ta saan nga agpapadatirik na, kan kapanunutan, ti tunggal maysa. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.